Gopi Jana Vallabha Girivardhari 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 Yashodhanandana Rajajana Ranjana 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 Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Gopi Jana Vallabha Girivardhari Gopi Jana Vallabha Yashodhanandana Rajajana Ranjana Yashodhanandana Rajajana Ranjana Yashodhanandana Rajajana Ranjana Yashodhanandana Vrajajana Ranjana Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Rama
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivradikacharya Stotra Shishimad Bhai Charanada Vindabhaktivedanta Swami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivradikacharya Stotra Shishimad Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki Jai. Ananta Koti Vaishnav Vindi Ki Jai. Nama Acharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem Sagaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Radha Krishna Gogovina Shyamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Mayapur Navdeep Dham Ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi Ki Jai. Sambheda Bhakti Vrinda Ki Jai. All glorious to the assembled devotees. All glorious to the assembled devotees. All glorious to the assembled devotees. Gaur Premanande Hari Hari Bo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 11. The perfect society for social classes. Today's verses will be numbers 3 and 4. I'll begin by reading the translation to verse number 3. O best of the Brahmanas, you are directly the son of Prajapati, Lord Brahma. Because of your austerities, mystic yoga, and trance, you are considered the best of all of Lord Brahma's sons. おブラフマーナダたちの最高者、あなたはプラジャーパティ、主ブラフマーの直系のご子息です。
あなたの苦行と神秘ヨガと恍惚によって、あなたは主ブラフマーのご子息たちのすべての主の最高のお方であると考えられます。はい。Text 4. No one is superior to you in peaceful life and mercy, and no one knows better than you how to execute devotional service or how to become the best of the brahmanas. Therefore, you know all the principles of confidential religious life, and no one knows them better than you. 平和な生活と慈悲において、あなたより優れた人はいません。そして献身奉仕をする方法、つまりブラフマナの最高者になるための方法をあなたより知っている人はいません。ですから、内密の宗教生活のすべての原則をあなたはご存知で、あなたより知っている人はいません。はい。This is Maharaj Yudhishthira speaking to Narada Muni, whom he's accepting as his teacher. でこれがマハラジユディストラが、ナラダムニを自分の先生として受け入れたときに話している言葉ですね。And the word for the verse, Narayana Para. Those who are always devoted to the Supreme Personality of Godhead, Narayana. Those who are always devoted to the Supreme Personality of Godhead. 至上人格主神、ナーラーヤナへ常に献身している人たち。Vipra, the best of the brahmanas. ブラフマたちの最高者。Dharmam, religious principle. 宗教原則。Kuhyam, the most confidential. 最も内密の。Param, supreme. 最高の。Saiko no. Vidu, no. 知っている。Shiteru. Karuna. Such persons are very merciful, being devotees. Such persons are very merciful who can be devotees. そのような人たちは非常に慈悲深い献身者なので、Sadhava, whose behavior is very exalted. Whose behavior is very exalted. 行為が非常に高められている人。Shanta, peaceful. Peaceful. 平和な。Hewana, twat vida, like your honor. Like your honor. あなた様の誉れのように。 Anata samaya no yoni. Na, not. 何々でない。 Nani nani deny. Tata, so. そのように。 Sono yoni, apare, others. Followers of methods other than devotional service. Followers of methods other than devotional service. 他の人たち、献身奉仕以外の方法に従う人たち。Translation again. No one is superior to you in peaceful life and mercy. And no one knows better than you how to execute devotional service or how to become the best of the brahmanas. Therefore, you know all the principles of confidential religious life, and no one knows them better than you. 翻訳です。平和な生活と慈悲において、あなたより優れた人はいません。そして、献身奉仕をする方法、つまり、ブラフマナの最高者になるための方法をあなたより知っている人はいません。ですから、内密の宗教生活のすべての原則をあなたはご存知で、あなたより知っている人はいません。はい。
Narayana Paravipra Dharmam Kuhyam Param Vidu Karuna Sadhava Shantas Twadvidana Tatapare Narayana Paravipra Dharmam Kuhyam Param Vidu Karuna Sadhava Shantas Twadvidana Tatapare. Mohitotsu. Narayana Paravipra Dharmam Kuhyam Param Vidu Karuna Sadhava Shantas Twadvidana Tatapare. Vaishnavis. Narayana Paravipra Dharmam Kuhyam Param Vidu Karuna Sadhava Shantas Twadvidana Tatapare. Purport. Yudhishthira Maharaj knew that Narada Muni is the supreme spiritual master of human society who can teach the path of spiritual liberation leading to the understanding of the Supreme Personality of Godhead. Actually, it is for this purpose that Narada Muni compiled his Bhakti Sutra and gave directions in the Narada Pancharatra. To learn about religious principles and the perfection of life, one must take instruction from the disciplic succession of Narada Muni. Our Krishna consciousness movement is directly in the line of the Brahma Sampradaya. Narada Muni received instructions from Lord Brahma and in turn transmitted the instructions to Vyasadeva. Vyasadeva instructed his son, Shukdev Goswami, who spoke Srimad Bhagavatam. The Krishna consciousness movement is based on Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. Because Srimad Bhagavatam was spoken by Shukdev Goswami and Bhagavad Gita was spoken by Krishna, there is no difference between them. If we strictly follow the principles of disciplic succession, we are certainly on the right path of spiritual liberation or eternal engagement in devotional service. シリラ・プラブパーダによる解説です。ユディシュタラ・マハラージャは、ナーラダ・ムニが至上人格出身の悟りへ導く精神的下脱の道を教えることができる人間社会の最高の精神指導者であることを知っていた。実際のこの理由のために、ナーラダムニはバクティ・スートラを編集し、ナーラダ・パンチャラートラで教えを与えている。宗教原則と人生の完成を学ぶために、ナーラダムニの指定継承から教えを得なければならない。ヘイ・クリシュナ意識運動は、ブラフマ・サンプラダーヤの直系である。ナーラダムニは、主ブラフマーから教えを授かり、順番にその教えをヴィアサデーバに伝え、ヴィアサデーバは息子のシュカデーバ・ゴスワミに伝え、シュカデーバ・ゴスワミはシュリマ・バガバタムを話した。クリシュナ意識運動はシュリマット・バガバタムとバガバット・ギーターを基本にしている。シュリマット・バガバタムはシュカデーバ・ゴスワミによって語られ、バガバット・ギーターはクリシュナによって語られた。両者には何の違いもない。厳格に指定継承の原則に従えば、私たちは本当に精神的下脱の正しい道の上、つまり献身奉仕に永遠に従事する道の上にいるのである。はい、終わりました。Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha
Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Scha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sarvajutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vansha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hari Hari Bo. So many of our teachings and practices come from Narada Muni. 私たちの教えや修練というのは、たくさんのものがナラダムニから来ています。For instance, our system of deity worship comes down through the Narada Pancharatra. 例えば、そのご神像の礼拝の仕方というのはナラダ・パンチャラタから来ていますね。And as Prabhupada mentions here, Narada Muni is one of the great leaders of our sampradaya. で、プラバパダ、ここでナラダムニというのは私たちの指定継承の中でも非常にその偉大なるリーダーであるというふうにも言っています。And he's describing his Srila Prabhupada in his purport the meaning of disciplic succession. で、シュリラ・プラバパダはこの指定継承というものはどういうものかというその意味をね、この解説の中で説明しています。Actually, the words succession and success are intimately related. 継承という言葉と成功するという言葉は非常に近しい関係があります。The success of the disciplic succession is the way in which one has fidelity to one's gurus. で、その指定継承の成功というのは、そのグルに対する忠誠の心を持つということにかかっています。And Prabhupada mentions in the very last line of this purport. で、プラバパダはこの解説の中の最後のところでこういうふうに言っています。If we strictly follow the principle of disciplic succession, 指定継承の原則に厳格に従うことによって、we are certainly on the right path of spiritual liberation. 精神生活の解放への正しい道にあるということが明確にされている。Or eternal engagement in devotional service. あるいはその憲法書を永遠に続けていくことができるということがはっきり言われている。So let's talk for a minute about what are some of the principles of disciplic で、 succession. その指定継承の原則というものはどういうものかということをちょっとお話ししましょう。One of them is mentioned at the very beginning of the Srimad Bhagavatam. で、その一つはシューマッド・バガバタムの最初のところで説明されています。We find at the opening of Srimad Bhagavatam an assembly of great sages at Naimisharanya. そのシューマッド・バガバタムというのは、ナイミシャラムニャの森のその偉大な聖人たちの中で始まりました。And they are greeting Sutta Goswami as their teacher. そしてそのスタゴスワミを先生としてそこに迎えたわけです。Of course, there's a history behind why Sutta Goswami is sitting before the sages. で、スタゴスワミがその聖者たちの前に座ってこの話をするというのには、
その前のお話があるんですね。And this is important to the principle of disciplic で succession これはその指定継承の原則ということに関して非常に大切なことです。 because before Sutta Goswami had been given the seat from which to teach the Srimad Bhagavatam, スータ・ゴスワミというのはこのシリマド・バガバタムを教えるためのその座というのをね、もらったわけです。 his father, Ramaharshan, had been in that role, in that position. で、その前にはね、彼のお父さんのロマハルシャナという人がその地位を持っていました。 So the scene is described in the Srimad Bhagavatam. で、その状況がシリマド・バガバタムの中に記述されています。 As we know, Lord Balaram had been on pilgrimage because he had not wanted to be involved in the dispute at Kurukshetra. で、そのバララマ神というのは、このクルクシェトラの戦いに巻き込まれたくなかったために、巡礼の地に出ました。 So as he was on pilgrimage, wandering from one holy place to the next, さまざまな聖地をこうさまよっている間に、 he came upon this assembly この集まりのところに来たんですね。 at Naimisharanya. ナイミシャラニアの森で。 And there he was greeted by all the sages で、そこでそのさまざまな聖人たちに迎えられました。 who knew him to be the Supreme Personality of Godhead. で、その聖人たちはバララマをその最高自覚出身だということも分かっていました。 And as mentioned in the Nectar of Devotion, で、敬愛の観覧の中にも書かれているように、 the etiquette to greet an exalted spiritual person is to stand up when they enter the room. そのより高いね、その精神的な道を行く人がこの来た時には、みんな立ち上がってその尊敬を示すということが書かれています。 So everyone stood up, そこでみんな立ったわけですね。 except for Ramaharshan. もうローマハイルシャナは立たなかった。 As he was seated on the Vyasasana. で、彼はそのビアサアサナに座ってたから。 And actually, if someone is seated on the Vyasasana, it's normally they're not obligated to stand up. で普通はね、そのビアサアサナに座っている人というのは立つ必要がないんですね。 Because they're in a position of esteem and they're the leader of the assembly. っていうのは、そこに座っている人っていうのは普通その集まった人たちのリーダーであり、そういう地位を持ってるからです。 However, this was no ordinary visitor. しかし、これは普通の人がそこに訪ねてきたわけでは It's ない。 Balaram, the Supreme Personality of God. 最高人格出身であるバララマが来たわけですね。 Now, Balaram noticed this, that Ramaharshan didn't stand バ up. ララマはそのロムハルシャナが立たなかったということに気づいた。 And it also came to Balaram's mind that this person actually is from a mixed caste. で、バララマはそのロムハルシャナっていうのはそのキャスト階級がこう混じった階級の中からの出だっていうことも分かった。 At the time, a person of a higher caste could marry, a man of a higher caste could marry a woman from one caste lower. で、その頃はその高い階級の人が一つ下の階級の女性と結婚することが許されていました。 But the mixing of these castes was considered to be a fault. 階級をこう交えてしまうというのはね、ちょっと欠陥があるというふうに考えられていました。 And because of the great learning of Ramaharshan, しかし、ロマハルシャナはさまざまなことをたくさん知っていたために、 no one noticed or no one made an issue of his mixed caste. で誰もね、その彼のことを、彼がそういう出であるということに、あまりそういうことを気にしなかったんですね。 And Balaram wouldn't have even noticed it. で、バララマもそのことをもしかしたら気がつかなかったかもしれない。 Of course, he knew about it. その知っていたとしてもね。 But when Ramaharshan didn't stand up to show Balaram respect, でも、ローマハルシャナがそこで立ってバララマに尊敬を示さなかったので、 then the fault of Ramaharshan being from a mixed caste でローマハルシャナの欠陥、すなわちその混じったね、その階級からの出であるということが、 directly to his attention. そのバララマがそこにちょっと焦点を当ててしまったんですね。 But the biggest fault of all in Ramaharshan was that he had become proud of his learning. でそのローマハルシャナの持ってて一番大きな欠点というのは、自分は何でも知ってるというふうにね、高慢になっていたということです。 Actually, the speaker of the Bhagavatam is an instrument. でバガバタムを話すという人は
話している人というのはその道具でしかない。But if somebody thinks that I am actually the center of all attention now that I'm teaching Bhagavatam, でも私はここで今バガバタムを教えているんだから、これは全部ね、自分のためだというふうに思ってしまっている。and that person thinks that I'm independent, で、私はもう独立してね、自分がこうやってるんだというふうに思い込んでしまった人というのは、then this is a fault that's noticed not by just the Supreme Personality of Godhead, but by everyone. それはその最高人格出身によってそういうことが気づかれるばかりでなく、そこに座っている人たちもまたそういうことに気づくことになります。Then, with the wrong attitude, loses one's potency to present the teachings of the disciplic そ succession. してそういう間違った態度で教えることによって、指定継承からもらったその力ということを失ってしまいます。So Balaram is the upholder of Dharma, バララマというのはそのダルマをね、維持していく人です。and he took it upon himself to kill Ramaharshan. そこで、だから自分でそのロマハルシャナを切るという切るじゃない、殺すというね、役目を担ったわけですね。He did so by taking a kusha straw and tapping Ramaharshan. で、それはそのクシャという草ですけれども、ね、それをそのロマハルシャナにちょっとこう、それでちょっと叩いて、そうやってロマハルシャナを殺したわけです。Of course, this caused a bit of a disturbance in the assembly that the main speaker had just been killed by Balaram. そこで集まった人々はちょっとね、みんなびっくりしましたよね。そのバララマがメインのその話す人を殺してしまったわけですから。And the sages informed Balaram that, what are we going to do now? Because we had already given him a benediction of long life, but you just killed him. で、そこにいる聖人たちはね、バララマに言ったんですね。私たちはもう彼が長く生きられるようにという恩恵を与えたのにもかかわらず、あなたは今この人を殺してしまった。私たち一体これからどうしたらいいんですか？ So they came to a scriptural conclusion. そしてそこで文献に書かれているその結論が出てきたんですね。That is that the son of the father is the son represents the father and is therefore non-different. その文献の中に書かれているのは、息子というのはお父さんを代表するものだと。だからお父さんも息子もその違いはないと。And it so happened that the son of Ramaharshan, Sutta Goswami, was a highly qualified person. で、そこにいたそのロマハルシャナの息子のスータ・ゴスワミというのも非常にちゃんとした資格を持っている人でした。So they agreed to transfer the benediction that they had given to Ramaharshan to Sutta Goswami. 彼らはロマハルシャナに与えたその恩恵というものを、スータ・ゴスワミにね、こう移し替えるということをしたんですね。And Balaram, to set an example, agreed to take some penance to overcome the apparent transgression of killing Ramaharshan. で、バララマはそこで自分がそのロマハルシャナを殺したというその罪の罰を受けることに同意しました。And he would kill several demons who were a disturbance to the sages. その罪として、その償いとして、ね、やったのは、その森の集まりを邪魔していた悪魔たちを何人かで殺すということです。So this is the background to the opening scene of Srimad そ Bhagavatam. れがバガバダギータが始まるまさにそのバガバタムが始まるまさにその条件なんですね。And it is indicative, it indicates the importance of the fidelity of the speaker of the Shastra. そしてそのシャストラを話す人のその忠誠さということの大切さをここで強く示しています。And this is even more augmented. This is something that's directly pointed to in the first few verses of the Bhagavatam. そしてそのことをさらにこのバガバタムの最初のその部分でもってもより強く強調されています。Who is qualified to speak the Bhagavatam? バガバタムを話すのに本当に資格のある人は一体誰なのか。And more particularly, why is Sutta Goswami now qualified to speak そし the てこ Bhagavatam? こでスータ・ゴスワミがなぜここでバガバタムを話すことができるようになったのか。And they say, Somyata. Sorry. Tatvatas Tadanugraha.
in verse number 8 of the first, here it is. Veta tom samya tat sarvam tatvatas tadanugraha. Bruyu snigdasya shishyasya guravo kuyamapyuta. So they're saying now about Sutta Goswami, they're listing the qualities of why he's qualified to speak the Bhagavatam. で、ここでそのスータ・ゴースワミがなぜ彼がこの場所でそのバガバタムを話すことができる資格を持っているのかということについて話しているのを聞いています。So they say Veta means that you know all about the purposes and the intricacies of the Bhagavatam. で、ここでその言っているのは、スータ・ゴースワミというのはそのバガバタムの目的、そしてそれのそのバガバタムのその細かい詳細までね、よくご存知だというこ And と so now they list the reasons why he knows them. で、それはなぜそのスータ・ゴースワミはなぜそういうことを知ってたんでしょうか。 And the first is Somya. で、その最初の言葉はソーミャと言います。 Somya means simple, ソーミャというのはシンプルというね。non-hypocritical. そしてその、偽善的ではない。 This is something, one has simple faith in the process of Krishna クリ consciousness. シュナ意識のその過程というものに非常にシンプルなそれをシンプルに信じる心を持っている。 One is not a politician. で、だから政治家ではないということですね。 He says what he means and he means what he says. で、自分の言ってることはちゃんとその意味の通りに言ってると。意味の通りに言ってることはそれは自分がちゃんと思ってる。 And then they say anugrahat, で、その次にアヌグラハと言っています。 that he has received mercy from his teachers そして彼の先生から慈悲を受けた。 because he's snigdasya. He's been submissive to his gurus, his というのは teachers. 自分のグル、自分の先生に素直で従順だったから。 So they say then, guyam apyuta. Therefore, you know the secret of the Bhagavatam. だからこそ彼はバガバタムの秘密を知っているんだ。 So this is the tenor. This is the mood of the opening scene of the Srimad Bhagavatam, that one must be submissive to the disciplic succession in order to understand the Bhagavatam. それがそのバガバタムがその始まりバガバタムがまさに始まるというそのシーンなんですね。その状況なんですね。で、そのsubmissive to the teacher or submissive to the... One has to be submissive to the guru. それはそのグルに従順でなければいけないというところから始まっています。 Because that's what's being said here. Guruvo Kuyimakyuta. This person, Sutta Goswami, is a shishya because he's been submissive to his gurus. で、スータ・ゴースワミは死者だと。それは自分のグルに従順であるという。 So Prabhupada writes in the purport, the secret of success in spiritual life 精神生活でのその秘訣というのは、 is satisfying the spiritual master スピリチュアルマスターを満足させることである。 and thereby getting his sincere blessings. そうすることによって、そのスピリチュアルマスターからの恩恵を受け取ることができる。 And then he quotes Vishwanath Chakravarti そ Thakur, してビシュバナタ・チャクラバティからの引用があります。 who says that if you please the spiritual master, then you please the personality of Godhead. でスピリチュアルマスターを喜ばせたら、最高人格心を喜ばすことができる。 But if the spiritual master is dissatisfied, でも、そのスピリチュアルマスターが満足しなければ、 then there's havoc on the path of spiritual realization. 精神的悟りの上で大きな障害となるだろう。 And he goes on to say that Sutta Goswami had satisfied his gurus. でスータ・ゴースワミはその自分のグルを満足させました。 And therefore, the sages of Naimisaranya were confident that he would be able to transmit the message of the Bhagavatam. だから、そのナイミシャランナの森の聖人たちは、そのスータ・ゴースワミは私たちにこの話をしてくれることができるというね、強い確信があった。So
This is a similar scene that Yudhishthira is mentioning the qualities of Narada Muni. で、ここはそのナラダムニが、ユディストラがナラダムニのその特質というのを記述している、言っているのと同じような状況ですね。And now I'm going to take some questions or comments so that we can broaden the discussion or narrow it, actually, whichever way. この話し合いをもうちょっとね、広めるため、あるいはもうちょっとこう深くいくためにね、感想とかコメントとかあったら言ってください。So, if those who are expert in the science of Krishna consciousness want to ask a question that helps elucidate the meaning of this verse or its current application, they can ask a question. Or if somebody wants further clarification, they should ask a question, or you can give a reflection. そのクリシュナ意識の科学ということをね、もうよく知っている人っていうのは、この知識をさらに深めるために、その感想を言ったり、コメントを言ったり、であるいはこれをさらに深くこの説を理解するために、明確にするための質問をしたり、何でもいいです。そういうことを言ってください。Hare Krishna Maharaj. Hare Krishna. Pranam, Harsha here. Dandavat. Actually, I always get this question regarding the killing of the Roma Harshan, the father of Suta Goswami. That Balram has killed the father of Suta Goswami just because he didn't get the respect. But I got the reason behind that. He was like he was thinking in mind that he is the superior, and he was like giving the instruction to everyone. So today I got the reason that Balram, he is the supreme personality of Godhead, so he got to know about it, and so he killed him. Thank you, Hare Krishna. Yeah, thank you for bringing that out. Yeah, so she was always wondering why it was that Balaram would kill Roma Harshan since he was an appointed speaker by all the sages. で、そのね、ローマハルシャナっていうのは、そこにいる聖人たちが、この人がいいって言って決められた、バガウタを話す人だったのにもかかわらず、バララマが彼を殺してしまったと。で、彼女はいつもそのことをなんでそういうことになったのかっていうふうに思っていました。So she was appreciating the answer to that conundrum. そうやって自分が今までずっとこうね、なんだろうと思っていたことに対する答えが今日聞けて、それがとても嬉しかった。Balaram carries the plow. で、バララマっていうのはね、矛を持ってる人ですよ And ね。Prabhupada says this indicates two important things. で、それを持っているということは、その2つの理由が、大切な理由があるんだというふうにプラバパはおっしゃっています。One is that human society needs to have agriculture and grains. で、一つはね、人間社会というのはその農業が必要なんだ。And the second is that Balaram cultivates the field of the heart so that the seed of devotional service can grow. そしてもう2つ目は、そのバララマはこの土壌というものをね、耕す。だから好きかな。矛じゃなくて好きかな。とにかくそういうものをね、その畑を耕す、そういう道具を持っていると。で、そのクリシュナ意識をこう成長させていくための土壌を耕すためのものだ。それを彼は持っている。So Balaram is the first expansion of Krishna. で、バララマというのはクリシュナの一番最初の拡張体です。And he's the same as Krishna, で、彼はクリシュナと同じですけれども、 except that his color is different. でもその皮膚の色が違いますね。He's white. で、バララマは白い皮膚の色をしています。And also he has a different attitude. そしてその彼の態度もちょっと違う。He has the attitude of a servant. He serves Krishna in many different ways. で、クリシュナもさまざまなその方法でクリシュナに使える、そういう召使いとしての態度を持っています。And the most important way that he serves is as the spiritual master. そして彼がクリシュナに使える一番重要なその役割というのは、その精神、スピリチュアルマスターとして役割を取るということです。It's important to note that the attitude of the spiritual master is that of a servant. で、スピリチュアルマスターの態度というのは、その召使いとしての態度だということは非常に面白いところですね。
those who assume this mood of service, でそういうね、その使いようという、そういうモードを持っている人というのは、which means that one doesn't consider oneself independent. でそれはどういうことかというと、自分はね、その独立しているものだというふうに思わないということなんですね。And all the qualities that are mentioned about Sutta Goswami, gentle, で、スータゴスワミに関してその言われているその彼の特質、例えば彼はこう柔らかい、優しい、柔軟だ。and non-duplicitous. そしてその偽善的ではない。These are the important qualities of a teacher of そう Krishna そう consciousness. いうのはそのクリシュナ意識を教える先生のその特質とも言えます。So Balaram, it makes sense then that Balaram is very careful to see who's representing the disciplic バー succession. ラマはここでその指定継承を代表しているのは一体誰かというのをこう見極めたわけですね。And when he detected the wrong attitude in Maharshan, そしてロマハルシャナのその誤った態度というのに気がついたときに、to protect Dharma and the teachings of the disciplic succession, he 指定 killed him. 継承の教えのダルマをね、守るためにロマハルシャナを殺したわけです。He did that as a service, で、それを奉仕としてやったわけですね。 so that that mood of independence did not creep into the assembly of the sages. 自分がやってるという、自分が独立してやっているという、ね、そういうムードがこの集まりの中に入っていかないように。Let's have some other questions or reflections. で他に感想とか質問とかありますか？ Yes, Habi Prabhu. I just want to say that I think it's the first time that I actually get the idea of how Balaram represents the spiritual master. I didn't know. で、私はその I バーラ didn't マが、ね、 understood, and then Nityananda Prabhu like that. And now I understand, so I thank you very much. で、私はバーラマがそのスピリチュアルマスターをその代表しているものだっていうことは、まあ、知らなかったと。で、そのお話を今日してくださってとても感謝しています。Yeah, the role of spiritual master is that of a servant. だからスピリチュアルマスターのその役割というのは召使いとして人に使えるということなんですね。Yes, Nirakula. We know that there's Diksha Guru and Siksha Guru, and that sometimes a Siksha Guru can have more of a role in a devotee's life than the Diksha Guru. で、私たちはね、そのシクシャグルとディクシャグルというのは知ってると。そしてそのディボティの人生においてシクシャグルがディクシャグルよりももっと重要な地位を占めるということもあります。In some circumstances, can a disciple of a Diksha Guru take the order of the Siksha Guru over the Diksha Guru, even though it's not following scriptures? そのある状況においてね、ディクシャグルの弟子がシクシャグルの命令をディクシャグルの命令の上にですね、シクシャの教えを受け入れてもいいんですが、たとえもしそのシクシャグルの教えが文献に沿っていなかったとしても、even though the Diksha Guru is in good standing. で、ディクシャグルっていうのはちゃんとしたね、その正当なちゃんとしたグルだったとしてもね、そういう状況があった場合どうするんですか？ Well, the idea behind gurus is to help others become Krishna conscious. グルのね、そのグルがあるという考え方はね、その自分の生徒をクリシュナ意識にさせるためにグルがあるんですね。And generally, all the devotees work together as a team to try to help souls come out of ignorance in the material world. そしてまあ一般的にはそのさまざまなディボーティーが協力し合って魂たちがこの物質世界から抜け出す助けをしていかなきゃいけないんですね。And to do that, they play different roles.
で、それをするためには、みんなそれぞれの役割というものを持っています。But it's best if all of them are working together. だからみんな一緒にね、その協力し合ってそういうふうにやっていくのが本当は一番いいんですけれども、our acharyas have commented on the subtleties of how the Diksha Guru and the Shiksha Gurus work together. で、私たちのアチャーリはそのシクシャグルとディクシャグルがどういうふうにしてその協力し合ってそういう仕事を成し遂げていくかっていうその微妙なところをね、説明してくれています。For instance, in the Govinda Bhajana Amrita by Narahari Sakar Thakur, ナラハリサクラタクラが書いたゴビンダ・チャラナムリタという本 Bhajanamrita. バジャナムリタという本に he talks about the relationship between the disciple and the Diksha Guru and the Shiksha Guru. そのシクシャグルとディクシャグルの弟子のことについて書かれています。And he says that one should always maintain the connection with one's Diksha Guru. 自分のね、ディクシャグルとの関係はいつも持ってなきゃいけない。Actually, he says even in the case if the Diksha Guru becomes fallen, the disciple should approach him and beg him to come back to Krishna consciousness. で、たとえね、その中に言われているのは、たとえ自分のディクシャグルがこの堕落してしまったとしても、弟子はその自分のグルのところに行ってね、どうぞ帰ってきてくださいというふうにね、お願いしなきゃいけないということも書かれています。Which indicates the degree of loyalty that is supposed to be there between the Diksha Guru and the disciple. というのはそれはね、ディクシャグルとその弟子との関係のその忠誠、弟子のグルに対する忠誠の強さというのをそこで示しているわけです、ね。And then the Acharya says that if the disciple is going to other Shiksha Gurus, で、その中で書かれているのは、そのもしそのディクシャグルの弟子がシクシャグルのもとに行ったならば、which is really only necessary if the Diksha Guru doesn't have enough knowledge to help the disciple. で、そのシクシャグルに行くのは、ディクシャグルがその弟子を本当に神のもとに行く助けができない場合に、他の人の指示を仰ぐという、そういうケースですよね。In fact, sometimes the Diksha Guru may send the disciple to another Shiksha Guru as saying that you need to get knowledge from this person to help your devotional practice. そしてそのディクシャグルがその自分の弟子に、じゃあ前のね、その精神ケアの報酬を高めるために、このシクシャグルに行っても少しお話を聞きなさいということもできる。But this is not done independently. The guru and the disciple discuss it, and there's a spirit of cooperation. そしてそれはね、その勝手にその自分でそういうふうに決めてやってるわけじゃなくて、グルと弟子の間にそういう話があって、そしてそれが協力し合ってね、そういうふうにお互いに助け合っていく。And the Acharya goes on to say that when his disciple goes and gets some shiksha, he should bring that teaching back to the Diksha Guru and share it with him. で、アチャーリアが言うのは、そのシクシャに行っていただいた知識というのをディクシャのグルに持って行って、そのディクシャのグルとそれをシェアして話し合いなさいということも言う。So in the 1970s, some of Prabhupada's disciples had to go to India. で、1970年にプラバパードの何人かの弟子たちがインドに来ました。It was a practical matter because they were avoiding the Vietnam War. というのはそれはちょっと事実上ね、ベトナム戦争を避けるためにそのインドに行ったんですね。At that time, we didn't have any temples in India at all. で、その時にはインドには何のお寺もありませんでした。So these devotees had to take shelter at the ashram of one of Prabhupada's godbrothers. だからディボーティーはプラバパーダのゴッドブラザーのお寺で保護されていました。And so they were already initiated by Prabhupada. でもちろん彼らはすでにそのプラバパーダから入門を受けていたんですけれども。And then the person, this other person, began to teach them things about Krishna consciousness. そうするとその保護を求めたところのその先生というのがアメリカから行った弟子たちにそのクリシュナのことを教え始めました。But then he told them, but actually you're my disciples now. で、その時にその人が、じゃあお前たちは今度は私の弟子になったというふうに言ったんですね。And you can take reinitiation from me. じゃあ私からもう一回ね、再入門を受けたらいいと。And Prabhupada wrote a letter to these devotees saying that this was highly improper. で、プラバパードはその弟子たちに手紙を書いて、これは本当にその不適切なことだと
It was an offense. それは大きなオフェンスだ。And this is not in the spirit of で cooperation. それはその協力し合うというそういうスピリッツにはかなっていない。Neglecting one's Diksha Guru to take shiksha from others or even become reinitiated. で自分のそのディクシャのグルを無視して、で他のそのシクシャグルのもとに行き、そして再入門を受けるっていうようなことはね。And there are other case studies we can look at within ISKCON and how Prabhupada dealt with them. でイスコンの中でもね、そういうさまざまな状況に置かれた状態っていうのがあって、それを見てみることもできます。For example, there was a very charismatic person who was already had a following of disciples, an American, who before he met Prabhupada. そしてそのアメリカ人の人だったんですけれども、プラバパードに会う前にもうすでに自分はそういう自分の地位というものを確立しててね、たくさんの弟子たちがいた、そういう非常に魅力的なリーダーっていう人がいたんですね。No, he wasn't at the time. He wasn't a Vaishnava. He was a self-proclaimed guru who had some potency. He has some charisma. その人はそのバイシナバではなかったけれども、その自分はこういうね、偉いリーダーだというふうに主張して、そして非常に魅力的な人ですから、みんな彼にこう惹かれてね、彼のもとに集まってきたわけです。When this leader read Prabhupada's books and found out about the disciplic succession, he surrendered to Prabhupada. そしてそのリーダーの人がプラバパードの本を読んで、その指定継承ということをね、勉強した。そしたら、そのリーダーの人はプラバパードに服従するようになった。And he also told his followers that they should surrender to Prabhupada too. そして自分に従っていた人たちにね、じゃああなたたちもね、プラバパードに服従しなさいというふうに言いました。And many of them became Prabhupada's で、 disciples. その中のたくさんの人たちがプラバパードの弟子になりました。 And so did the leader of that group. で、そのグループのリーダーももちろんそうですね。And then later on, that leader and many of his followers, although connected to ISKCON, started a faction, a separate entity from ISKCON. で、その、後になってそのリーダーとその仲間たちは、イスコンとはつながってはいましたけれども、そのイスコンの支部のようなね、形で、また別の組織を設立しました。And they had a different idea about the mood and method of spreading Krishna で、 consciousness. 彼らが持ってたのは、そのイスコンとは違ったムードで、違った考え方で、このクリスチャン意識を広めようとしていた。And some of them created a kind of idea of why it was okay to not be part of ISKCON. で、その中で、イスコンに属さなくても OK というような考え方をね、していた人もいた。They would say that Prabhupada is a pure devotee. でもちろん、プラバパードは純粋な敬愛者だ。And he's expert in all spiritual そ matters. して、その精神的な事柄にね、非常に長けている人だ。 But in material matters, he's not so expert. でも、その物質的なことはあまり得意じゃないと。 And they gave proof. で、そうやって証明したわけです They ね。 said, could Prabhupada create a nuclear reactor? で、例えば、プラバパードはね、その原子核のそういうところを作ることができますか？ Could he build a jet airplane? そのジェットのね、飛行機を作ることができますか？ Well, the answer is no. もちろんその答えはノーですよね。 Therefore, he's not expert materially. He can't claim だ that. から物質的にはプラバパードはそんなに大した人ではないということを言ったんですね。 Spiritually, he's 精 expert. 神的にはそうですけれども。 Therefore, だから、 we accept Prabhupada's spiritual プ instruction. ラバパードの精神的なその教えというのは受け入れる。 But he formed ISKCON, and that's a material thing. でも彼が作ったのはそのイスコンというものです。イスコンというのは物質的なものだ。 Doesn't mean we have to follow that part だから because その部分には私たちは従うことができない。 that's about management. で、それはその管理、マネジメントということだから。 And the organization, it doesn't mean Prabhupada's an expert on that. でその組織を作ったとしても、プラバパードがそれを作ったことでね、完璧に作ったわけではない。 So their contention, their philosophy was, Prabhupada, we love you, and we agree that you're a pure devotee. だから彼らが思ってるのはね、プラバパード自身は素晴らしい。そしてあなたのその教えには私たちは同意します。
But we don't want to follow ISKCON and we don't want to follow the GBC. でも、イスコンにも GBC にもその従いませんよ。And Prabhupada didn't appreciate this approach. で、プラバパドはね、そういうやり方はあまりね、好ましいと思わなかった。He found it to be hypocritical. 非常に偽善的だと思った。Because if you're going to follow the guru, そのグルに従うんであったなら、then it's half a hen logic to say, I'll appreciate the one half, but the other half I'm going to cut off. で、私はね、あなたが私にくれたその半分のものはね、すごく高く評価してますけど、半分はね、いらないと言ってるようなもの。That is, I like the part that gives the eggs from the chicken. で、さっきそれは鶏の半分が好きで半分が嫌いっていうような言い方しましたけれども、例えば鶏は卵を産みますよね。卵を産む鶏は自分は大好きだ。But the chicken eats a lot, so I don't. 鶏はたくさんの餌を食べるから、その部分は。So I'll just cut them in half. それを半分にしたらいいと。And then he'll just get the part that gives the そ eggs. したらその卵だけもらえる。Of course, Prabhupada was very tolerant if somebody would say that, it's hard for me to be in an organization. で、もちろんプラバパとね、私はね、そういう組織の中に属するというのはとてもちょっと気が進まないんですよって言ったこともちゃんとよく分かってた。He would say that, if you really can't get along with anybody, で、もしね、そういう他の人たちとうまくやっていくことができないんだったら、then continue to chant Hare Krishna. ハレクシナをね、自分で唱え続ければいいんだ。But he didn't like that people would do that and then form a philosophy that I like you, but I don't like ISKCON. He said, be straightforward. だから、プラバパがね、もう本当に正直に言えばいいんだと。で、私はそのイスコンは嫌いだけれども、ちゃんとハレクシナマントラをね、唱えていくことはできると。唱えていきますというふうにね、言えばいいんだ。Don't use half a hen logic. で、そうやって自分の理論をね、打ち立てちゃいけない。So there has to be a sense of simplicity and honesty. その誠実さ、正直さ、そしてそのシンプルであるということをね、そういう特質がなきゃいけない。And a feeling of submission to the superior Vaishnavas. そしてより発達したバイシナバへのその従順さ。Otherwise, the vibration is not transmitted properly. そういうものがなければ、バイブレーション、音の響きというものは正しく伝えることはできません。Prabhu, I have a question. Yes. During the years in Krishna consciousness, I sometimes visited other ashrams from different gurus in India who are very successful. その敬愛報酬を長年やってきていますけれども、その間にイスコンでないグルの、ね、人たちのアシュラムに何度か行ったことがあります。Although I'm sitting there and I can appreciate the bhajan, the mood, the kirtan, the sangha, it's very powerful. It has differences. It has a different language. Sometimes even they cut the mantra in two when they do the response and the chanting. でそこに座ってね、一緒に歌ったり唱えたりしてるのも、それはそれで素晴らしい。そのムードもいいし、そのキルタも素晴らしいし、でもそれは私がイスコンにいる時のムードとはやっぱり違うんですね。その言葉の使い方も違うし。So there is a particular sensation that I am associated with Vaishnavas, but at the same time, I feel that I'm not home. This is not the way I heard it from Prabhupada. This is not the way I received it from Prabhupada. My question is this an immature understanding or feeling on my part? で他のバイシナバといるときにはやっぱりそういうフィーリングがあるんですけれども、なぜかね、自分のお家にいるような感じではない。プラバパーから直接教わって、
自分のものになったそのムードとかね、そういうものとは違うというふうに感じる。それは私がその未熟だからそういうふうに感じるんでしょうかという質問です。Actually, it's natural for living entities to identify with a particular group. その生命体がね、その特定のグループがそこに自分が属しているっていうふうに感じるのは非常に自然なことです。Because we're individuals and therefore we have individual tastes. 私たちはその個別の人間だから、やっぱり個別のテイストがあるわけですよね。何が好きかっていうことはそれぞれ違うわけです。That individuality creates rasa in the spiritual world. でその個別さこそがその精神界に行ってそのラサを作るものになります。There are competing groups in the spiritual world. They're competing for more service to Krishna. で精神界でもね、その誰が一番クリシュナに使うことができるかというその競争もあるんですね。Of course, Prabhupada said it's without that competition is without inebriety. It means there's a appreciation for the other one's services. その競争がなくてはね、その他の人がどんなにそのクリシュナに使えているかということを、それに対する評価もなくなってしまうというふうにプラブパートはおっしゃっています。And within the realm of teachers in our Gaudiya Vaishnava lineage, there are many different varieties. そのゴーディー・バイシュナバの伝統の中の先生の中にもそのいろんな種類の先生がいるんですね。And Prabhupada appreciated all those different プラブ varieties. パートはそういうその異なった種類の人たちのこともやっぱり高く評価していました。So it's natural to feel, to find one's home in Krishna で consciousness. クリシュナ意識の中で、ここが自分のうち、自分がいて一番そのカンフィタブルだなと思うところがあるというところね、それはもう自然なことだ。And to respect one's own tradition. そして自分のその教えてもらったその伝統というものをその敬うという気持ちね、それも大切だ。For instance, in ISKCON, we have a very specific history and lineage that is very dear to us. でそのイスコンの中にはね、やっぱりイスコンなりの特定なそのムードとかその伝統とかっていうものがあります。And we look at some of the devotees who were the early pioneers, as an example, in ISKCON. We give them, I mean, we have such deep love for them because of their relationship with Prabhupada. で、そのイスコンの中でも、そのイスコンが始まった時にいたディボーティーたちっていうのはね、やっぱり私たちは彼らはそのプラブパートとのものすごく近しい関係があったわけですから、彼らに対してやっぱり特別な感情を持っているわけですね。And all of this becomes our collective bhava, our feeling for our home in Krishna で、 consciousness. そういう気持ちっていうのが、さまざまなそういう気持ちが集まって、それがこのイスコンのこのババっていうかね、そのイスコンに対する愛っていうものが形成されていくわけです。Now, as long as there's mutual appreciation between the different groups, で、そのグループの中でもいろいろあるグループ同士の間の中で、そのお互いを尊重するそういう気持ちがあれば、and while at the same time respecting the boundaries of each group. で同時にそれぞれのグループのその境界線というものをちゃんと尊敬し合うことができれば、There can be very sweet kind of appreciation. そのグループ同士でね、またそのお互いをちゃんとよく知り合うというね、そのいい関係が保たれると思います。And we should be careful to protect our own bhava or feeling for our home. そして自分のその家族というかグループのですね、その持っているそのババ、愛の味わいというものをね、守っていくということにやっぱり気をつけなきゃいけない。There were a couple of Prabhupada's disciples who were going to visit Lalit Prasad Thakur, who was the brother of Srila Bhaktisiddhanta. シュリラ・バクティスダンタのブラザーのラリット、なんだっけ Lalit Prasad Thakur. ラリット・プシャーダ・タクラっていうそのところにね、その行ったそのイスコンのリボーティがいました。LPT, Lalit Prasad Thakur. And he had a following, big following of Vaishnavas. 彼はそのバイシナバがたくさん、バイシナバの弟子たちがたくさんいたんですね、彼では。They did beautiful bhajans. 素晴らしいバジャンをやってた。And Lalit Prasad Thakur was a scholar. で、ラリット・シャラダクラは学者でもあった。
and also had deep feelings for Krishna. そしてクリスナに対する深い愛情もフィーリングも持ってた。 So these couple of devotees were going there and learning bhajans and appreciating this person, this そして Vaishnava. その彼の元に行ったね、そのディボティたちは彼のバージョンをすごく喜んで、いろんなことをそこで学んでた。 And then Prabhupada wrote these two devotees a letter. で、プラバパトがその二人の弟子にね、手紙を書きました。 I saw that letter. I saw the original letter that Prabhupada had signed. で、私はそのプラバパーダが書いたオリジナルの手紙をね、この目で読みました。 And so Prabhupada said, Lalit Prasad Thakur is a pure devotee in his own right. で、そのプラバパトがおっしゃったのは、ダリテ・プサダタクラは、もう彼自身はそれなりに純粋な権者だと。 But because he has a difference of opinion with my Guru Maharaj, でも私のグルマハラージとはちょっと違う意見を持っている人だ。 therefore, please do not associate with him. だから彼と付き合ってはいけませんよと。 Said, because you'll be affected by his criticism of my Guru Maharaj. というのは、あなたが彼と付き合うと、私のグルマハラージに対するその批判を聞いたりして、それに影響されるでしょうから。 And your spiritual life will be spoiled. そしてあなたの精神生活というものがダメになってしまうでしょう。 So there's a sense of respect for all Vaishnavas. だからそういうふうにね、お互いにバイシナバ同士でちゃんと尊敬し合うというそういう精神はあるんですね。 And an honoring of their devotion. そしてその相手のグループの持っているその敬愛の気持ちというのをその称える気持ちもある。 But we also are very much aware of the differences. でもその違いということをね、はっきりやっぱり自分で知っておかなきゃいけない。 And this is what this is the duty of those who are taking the role of guru is to talk about how to harmonize, but also how to make the differences. でそのグルの役割、グルとしての義務というのはね、その自分の弟子に、そうやって他のグループとどういうふうにその仲良く調和してやっていくか、それと同時にその自分のグループ、その自分の伝統の中でですね、それをどういうふうに守っていくかということをね、弟子に教えていかなきゃいけないのがグルの義務です。And Prabhupada's letter again emphasizes the importance of fidelity to one's own guru. そしてプラバパートの手紙はそこで自分のグルに対する忠誠の大切さということをそこで指摘していました。Otherwise, what is the meaning of the relationship? There is no relationship. そうでなければね、その関係っていうのはどういう意味があるんでしょう。そこには関係なんてなくなってしまいますよね。It's not an official rubber stamp that I have a relationship. 正式にね、はい、ここで関係がありますというこのスタンプを押してもらって関係が成立したわけではないんです。It's not a matter of just saying I have a Diksha Guru. 私はその入門のね、グルが持ってるっていう、ただそういうふうに言うだけではない。But it means to obey the Guru. それはどういうことかというと、グルに従うということなんですね。I love the Guru, but I'm not going to follow the Guru. 私はグルが大好きだけれども、グルの教えには従わないということじゃない。That means take a chicken and cut it in half. それはその鶏を半分にね、And then 殺すのと同じですね。I do whatever I wish. で、自分が好きなことをやってしまう。So if you're going to take a Guru, だから、グルを受け入れるのであれば、then Krishna says you should be submissive. クリシュナはじゃあそのグルに従順にならなければいけないというふうに言ってる。Unless there's something wrong with the Guru. でもしグルに何かね、その間違いがあるんだったら、In which case, in very rare, very unfortunate cases, then one is mandated to find another. 非常に不運な場合ですけれども、そういう時にはまた新しいグルをね、見つけてもいい。So we maintain this balance of deep respect for all Vaishnavas. でそういうバランスですね、そのすべてのバイシュナバを尊敬しなきゃいけないけれども、while honoring our own mood and method of following Krishna consciousness. 自分のそのムード、自分がどういうふうにクリシュナ意識をつなげていくか、そしてやっていくかというそのムードを大切にしながら、お互いのグループで尊敬し合うという、そういうムードがなきゃいけない。So, hey, Prabhu, any other thing? Covered all the points that I was thinking about very nicely, much better than I could. I think it's bringing it back to the original
discussion today with the qualification of Narada Muni and Sutta Goswami was that they were simple and submissive to their guru without any kind of ulterior motive. And in my experience, a lot of the groups, or a lot of devotees that wanted to separate from ISKCON, not all of them, but some of them, it wasn't, ISKCON has its faults and it's not perfect, but some of them have ulterior motives. And the motive is, like with Romarshan, he had an ulterior motive. He wanted to be number one. He wanted to be the center. So you have to say it again. I'm just saying, Narada Muni and Sutta Goswami. で、やっぱ今日の今こうしているお話っていうのはね、今日のお話の最初のところに戻ると、ナラダムニとロムハルシャナのお話ありましたけれども、They were qualified で彼らは to teach 教える資格をちゃんと持ってた。and to lead そして大衆をね、率いていくそういう資格も持ってた。because they were submissive to their guru. それは彼らが自分のグルに従順だったから。They didn't think that they didn't have the ulterior motive to want to be the center. で彼らにはね、自分がこのセンターになりたい、自分が中心に立ちたいという、そういうね、よこしまな考え方っていうのがなかったから。They wanted to be the servant. で自分は召使いで OK っていう、そういう気持ちでやってたわけですね。So in my experience, 私が体験したところによると、some devotees who left ISKCON, イスコンを出たディボーティーの中でも、they said they're leaving ISKCON because ISKCON has different faults. でイスコンにはいろいろなね、その問題があるから、そのイスコンから出るというふうに言いますけれども、But some of them have ulterior motives. でもその人たちはそういうね、その誤った考え方を持ってイスコンを出てる。Their motive is that they didn't like that ISKCON was. Prabhupada, he spread Krishna consciousness all over the world. So in one sense, Prabhupada was the center and ISKCON was the authority for Krishna consciousness. で、プラブパードがね、このクリシュナ意識というものをこの私たちに全て一から教えてくれたわけですよね。だから、ある意味ではプラブパードがセンターであり、そのイスコンはイスコンですが、Authority of Krishna クリ consciousness. シュナ意識の権威でもあるということになりますね。 Because they're the ones that ISKCON is actually the one that's the organization that's spreading Krishna consciousness そ all の over 組 the 織、 world. その組織があるからこそ、そのクリシュナ意識が世界中に広まるわけですよね。So if somebody has an ulterior motive, it means they want to be the center or the authority. でも自分こそがそのセンターになりたい、自分こそが権威者になりたいという、そういう考え方を持っていたならば、Just like in politics, 政治でもそうですよね。 or even in the court of law, in arguments and debates. で裁判所でもね、そういうさまざまな議論がしますけれども、 The strategy is to discredit your opponent as その much as 策略っていうの possible. は大体ね、その相手の人を相手がダメっていうふうに言って勝つっていうのが策略ですね。 So that you can be the best, そうすると相手がダメだったら、じゃあ自分の方が上だということ or になり that ま you す。 can be in control, で、自分がコントロールすることが and で you きる。 can be number one. 自分がナンバーワンになれる。 So I think that is sometimes I think that motivation is there. だからそういう動機を持ってね、そのイスコンを離れる人もいますね。Yet there were God Brothers of Prabhupada, there were other Vaishnava groups that weren't inimical towards ISKCON, that had appreciation for Prabhupada and appreciation for ISKCON, and that we could harmoniously get along with them. でも、そのイスコンから出た人でも、あるいはプラバパートのゴッドブラザーでも、お互いの考え方、そのムードというものを尊重し合うことができれば、調和したその関係を保つことができる。They respected Prabhupada's position, they respect ISKCON, and they don't want to be in competition.
で、そういう人たちっていうのは、プラバパートも尊敬しているし、イスコンも尊敬している。そして、イスコンとね、その張り合うという気持ちはないんですね。But there are others who felt in competition with ISKCON. でも、イスコンとその張り合ってやろうという、そういう動機を持っているグループもある。So their strategy is always to criticize ISKCON, criticize だからそうい Prabhupada, う人た criticize ちの the やり方っ leaders. ていうのは、プラバパートを批判して、イスコンを批判して、リーダーを批判してというところから、そういうやり方をとってるんですね。ISKCON can't get along, but we can. で、イスコンはね、みんな仲良くやっていけないと。でも私たちはちゃんとみんな仲良くやっていけるわよ。Prabhupada didn't teach Raganuga Bhakti, で、プラバパートはそのラガヌガバクティのことなんか教えてくれなかった。 but we are. でも私たちはそれを教えてるんですよ。 So please leave ISKCON だ and からイ come ス to コン us. をイスコンを出て私たちのところに来てください。 So often they have ulterior motives, not to serve Krishna, not to serve Guru, but to become the center. だから彼らの目的というのは、そのクリスチャンに使えるとかね、そういうことではなくてね、自分たちがセンターになりたい。自分たちがこう、それの権威者になりたいという、そういう意図があるんですね。Yeah, and that's understandable because it's the material world. それはね、ここはその物質世界だから、そういう気持ちが持ってる人もいるということは、もうそれもわかります。 And that's the material disease of the soul. でそれが魂の物質的なその病気の原因とも言えますね。Is that I don't want to be the servant of Krishna, I want to be the center. で私はそのクリシュナのサーバント、クリシュナの召使いにはなりたくない。私こそがそのセンターになりたいと。So that can enter into our spiritual life. そういう考え方っていうのは私たちの精神生活の中にも入り込んでしまうことがありますね。 So in the beginning, By HG Pr, we made the point that how important it is to be simple and honest, and to so that one can see in the ulterior motive. でこのクラスの最初のところでバイシャデカプラブがおっしゃいましたけれども、その従順であって、シンプルであって、誠実でなきゃ、正直でなきゃいけない。自分の誤ったその意図が出てきたときに、それに気がつくことができる。I'm just rambling on here. I didn't really connect the dots very well. But anyway, I appreciate those who respect Prabhupada, respect his teaching. でプラバパートを尊敬し、プラバパートの教えを尊敬している人、そういう人を高く評価します。And our devotees. そしてそのディボーティーたちですね。But they don't necessarily want to be involved in an organization. でたとえそういう人たちがその組織の中でいろいろ自分はね、組織に入り込んでいろいろやりたいと思わなかったとしても、そういうディボーティーを私は評価します。Yet they respect the organization. でもそれでもその組織はね、組織のことは尊敬している。Because the ISKCON, its only purpose is to fulfill the mission of Srila で Prabhupada. イスコンのそのたった一つの目的というのは、プラバパートの使命を満たすためのものだから。That's everyone's motive. でそれがみんなの願いなんですね。みんな Even の though 意図なんですね。 we're imperfect. で私たちはもう不完全だから。 Yeah, so if somebody does not envy us, だから妬み深くなければ、they can choose not to be involved in ISKCON, but at the same time not unnecessarily criticize it either. でイスコンに属さなくても、その不必要にね、イスコンのことを批判する必要もない。See the good rather than だからいいところを見ればいいんですね。 the imperfect. その不完全なところばっかりこう指摘しないで。Anyway, Hare Krishna. Thank you to all the devotees who have somehow or other stayed on this call for an extra half an hour. すいません。30分余分になりましたけれども、皆さん長い間聞いていただいてありがとうございます。And a big TBC, to be continued. ね、またこれを続けましょう。Because it's important to discuss these topics. でこういう話をするのはやっぱりすごく大切なことですので、Because
our organization here in Japan is dependent on love and trust. で日本のこの組織というのはやっぱり愛とね、信頼に基づいていなきゃいけない。And to achieve that, there has to be ongoing discussion, communication. でそれを達成するにはやっぱりね、みんなこういう話し合いを続けていかなきゃいけない。If there is a collective understanding about the mood and method to follow in order to please Krishna. でみんながそのクリシュナを喜ばせるために従うその規則とかムードとかね、そういったものがみんながそれを持って同じものを持っていったとしたら、then we can feel inspired together to みんな一緒に励まされてね、to cooperate, この協力し合うことができるようにな which るで is しょう。 divine. Cooperation そ is れは本 divine 当にその協力っていうものはね、非常にその神聖なものなんです、ね。 because it's the hardest thing to do. でそれは一番にやるのが難しいことだから。Thank you very much. Go Premanande, Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitai Gaura Hari Bo, Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo, Nitai Gaura Hari Bo. Vanchakopadurusha Kripasanabhavacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Nantakoti Vaishnaviniga. Everyone please say Hare Krishna. Hare Krishna, ありがとうござい Hare ます。 Krishna. Hare Thank you. Krishna. Hare Krishna. That wasn't everyone. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna.